Zak nop hia guai. Ka siam theih tawp uh kong sak ve aw. In ko veng tawmte cih dan ah kim lai le hong dawm vet lo dih lai ung ei. Khutbetna tawh khat veng paitawi lai dih maw guai. In lungdam mahmah ei, mata tuni ko veng pen bel a hampha hi ung ei. Bang hang hiam cih leh Pasian min phat nuam mahmah. Tunung pek pan ka kithawi to, ka kithawi to uh ven ah tuni bel a taktak a hih kha dela ta hi ung ei mata. In lungdam pek mah in ah, tua ciangin den ah pawl ah hong ki-ap thak ahi, hiah Pa Mungpite, amau Humsel veng ding pen Bethany vengte ding hi in ah, Humsel makai tuang in mata. In na na thei inla, Humsel tak ciang na na kizawn tangtang unla maw. Hi in ah na na kikaikhawm tangtang le uh cin cih a thak in ah kitheisak nuam hang ei. Tuang kawm a le hong ding pak dih ve. Tuang, hiah, na en suk dih vo, na ma, Humsel makaipipa uh hi ei. Khutbetna tawh muak dih nei guai. Humsel veng khat a khang hi hang ei mata. In lungdam mahmah hang ei. In tuni in ah Topan thupha hong pia in ah hun nuam khat ngah kha hang. Sia Thang Bawi zong tu laitakin Kawlgam ah ei zanin mata man hun nuam mahmah khat na ngah kha khin ding maw. Hi in ah i omna na ah Topan thupha hong pia in ah hun nuam vive a zang kha, Pasian hoihna vive tawh tuni in ah hih bangin ah hun manpha khat ngah kha in, a diakdiak in ah eite lakah tuni in ah hiah U Kap No a kipat mata hong kihel thei, siapa zong cidam mahmah, nekkhawmte manman in ah amah in ah kha thak nipi sial hong pia zo. I pawl sungah vai nawngkai, vai buai om lo, i pawl sungah cidamna Topan hong pia kim. Pasian hoihna i muh zel manin ah i Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. I biakinn zong Topan thupha hong piaksak, hong kepsak. Ahi zongin ah tunung in ah nih vei khawng a na kiluh khit tak ciangin ah ka lungnuam lo in ah ni khat khat vei a tawm pen vil sawm in ah ka na tai kei leh pummat kha. Pasian thupha tawh pummat kha ci ni. Pummat lian kha in ah tua tak ciangin ah amau zong kisuang lua ci ni, kisuang mahmah in ah, a tanu, inn neipa i tanu, inn hong zuakpa i tanu ka gei-ah hong pai in ah mawtaw kongkhak hong in ah hong maisak in, sorry mahmah ing hong ci in ah, ken bang ci ka hiam cih leh, sorry cih ding bel hi mah ahi zongin ah hih pen kong leisa uh mata. Hi in ah sa choh i choh khitsa, sum pia khin, sum a kipia khinsa, no i a hi nawn lo, ko a hi in ah kha khat van deihte khempeuh kha khat nawnkhiat khuan hong kipia a, tua sungin ah na deihte uh na nawnkhiat ding uh hi. Hi in tua na lut a na pai uh pen a man nawn lo hi, a ngei nai nawn lo hi. Hih pen ko i neihsa ahih manin ah nong pai ding uh pen a ngei nai nawn lo hi. Hi in nong pai limlim uh zong pen a khial khin ta hi uh teh ka cih tak ciangin ah ka pa in ah a inn zuak lam hong theisak lo hi ci. Tua ahih manin ah ko a inn zuak lam thei lo ka cih in ah ka theih uh tak ciangin ah, pai in ka et uh tak ciangin ah ka nau vante uh, ka van manpha tampi tak uh hong kilaksak khin maw, a kipai khin maw cih thei kei ung. Hi in ka car seat, ka nau car seat hoih mahmahte uh zong na om nawn kei. Pawlkhat bang na nin bung sung uh ah na kipai ci. Hi in lawmte pen na pai in tawh na hong phiauphiau in tua tawh amau na lut hiauhiau na hi. Hi in ah a nung kongkhak lam pan a tu nungah a na lutte zong tun zong a nung lam pan ka lut sawm leh kong kikalh cip ci lai sawnsawn. Ahih manin ah man kha ta ahih manin ah zanhal zanni ka va pai ka va van uh tak ciangin zong kuamah na pai nawn lo, bangmah na nawngkai nawn lo ahih manin ah Topan thupha hong pia in ah a hun lapin Topan hong kepsak veve suak mata. I Pasian min pahtawi lam tawntung ta hen. Pasian hong piaksa thupha tampi tak sang hi mawk in hong kideihgawh ding khawng zong nei lai a ngei guai. Halleluiah. Pasian pen hau mahmah in mi bang deihgawh kei ci mai ni maw. Hong kideihgawh liang zah dongin ah Topa thupha sang ahih manin ah i biak Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Tua teng thu masa ci ni ei. Hi in lungdam hangin ah tuni in ah i kikupkhop ding, tuni tak lamin i kikupkhop ding Lai Siangtho kong tangtelna a masa in ah mun nih khawng sim nuam hang. Tukum i thubulphuai hi Korin nihna, Korin laikhak nihna a lian 9 a neu 6 pan 10 ciang hong sim masa nuam ing. Korin laikhak nihna a lian 9 a neu 6 panin ah 10 i et tak ciangin ah, note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsut zah ciat uh na pia unla, pia nuam lopipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Giatna, note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Kuana, bang hang hiam cihleh Lai Siangtho in amah in citna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. A huh dingin ah Isaiah 55, a neu 11na sim nuam lai hang. Isaiah 55, a neu 11na ah, keima kam panin a paikhia ka thu zong tua mah bang ding hi. A hawmpi-in kei kiangah hong tungkik lo ding hi. Keima ngimna sa bangin tangtungsakin amah ka sawlna thu tangtung ding hi. Keima thu a hawmpi-in hong ciahkik lo ding hi. Keima thu ka gen bangin tangtung ding hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah ei adingin Topa in a thakin ah i kilamthakna le Pasian hoihna i muhna hong suaksak ta hen. Hin tuni-in ah ka gen nopin bang hiam cihleh, piakkhiatna hangin ah Pasian hong piak ding thupha nam sagihte cih tua gen nuam ing. Piakkhiatna hangin ah Pasian in i piak thaman, Topa tungah i sin thaman, Topa tungah i kiphal thaman in ah i ngah kik ding, i sup ding hi lo. Eite i zawn lawh nading ahi lo. I ngah kik hamtang ding thupha nam sagihte ci-in ah tuni-in ah kikum nuam hi hang. Hun pen hong sau veva khol kenteh cih hong gen masa nuam ing. Hun pen hong sau veva khol lo ding hi. Tua ahih manin laitakah i et tak ciangin ah piakkhiatna cih pen, sum thu pen Lai Siangtho i et tak ciangin ah sum thu pen mun tam pha mahmah kimu thei hi. Gupkhiatna thu sangin sum thu pen Lai Siangtho ah a zah tampi in ah a genna mun tamzaw hi. Tua ahih manin Lai Siangtho i et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah thungetna, upna cihte pawl pen Lai Siangtho in a genna tang, mataw, verses, tang, Lai Siangtho tang 500 sung bekah kimu thei hi ci mawk ahi ve. Upna thu a genna, ahih kei leh thungetna thu khawng a genna cih pen Lai Siangtho ah tampi tak gen khol lo hi. Tang 500 sung khawng bek gen hi. Ahi zongin ah sum le pai vai a genna pen Lai Siangtho sungah tang 2000 valah kimu thei mawk hi. Upna vai bang le a zah thumin tamzaw ci mai ni. Tang 2000 valah hih sum le pai limtakin na gen ahih manin ah sum le pai pen Lai Siangtho ah nakpi takin Pasian in sum le pai vai-ah thu limci sa mahmah ih lam kitel hi. Sum le pai pen Topa in ah na mawk ngaihsut khol lo. Sum le pai vai pen Topa in na thupi sim mahmah. Sum le pai vai pen Topa in ze-etna in zong a na koih khat. Topa in lungsim sungah eite kiphalna hong ngah, hong kalhna, i lungsim a deihna zong sum le pai mah tawh Topa in ah na na en mawk na hi. In Lai Siangtho sungah Lungdamna Gospel bang ci hiam cihleh, kuamah in to nihna sem thei lo ding hi. Pasian na le sum sila kuamah suak thei lo ding hi ci hi. Tua ahih manin laitakah i et tak ciangin ah sum thu a genna pen mun tam pha mahmah. Lai Siangtho buppi bang en lehang pen 40% pen sum thu a genna in kimu thei hi ci liang hi. 40% pen sum thu a genna in kimu thei ahih manin ah sum le pai vai-ah Pasian in i lungsim sungah sum le pai vai bang ciang ci-in ah hong ettelna, hong muhna pen Piancil pan Mangmuhna dong en to leng 40% bang sum le pai vai kimu thei hi cih Lai Siangtho limtakin a na kantelte in ah a muhkhiatna hi. Tua ahih manin ah hih takah i et tak ciangin ah, thuciam lui hun lai-in ah Israel mite tungah Topa in piakkhiat ding pen, sum le pai vai-ah Topa in piakkhiat ding pen na kal ngiatngiat mawk na hi ahi ve. Na pheng omsak lo. Ka laisai ka teeltuam it a zilah mite, ka teeltuam no Israel mite, keima mite a cihte hangin ah sum le pai vai-ah Topa in ah, kai nuamtakin gamta vo, nuamtakin om vo, kong teelte man ah nuamtakin nungta lel vo, piahtana kei, keima khut sungah no om lel uh teh ci peuhmah lo Topa in. Tua ahih manin ah sum le pai vai-ah Topa in ah Israel mite pen a kisinsakna pen piakkhiatna nam thum Topa in ah kisinsak tawntung hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Piakkhiatna nam thum Topa in kisinsak. A khatna piakkhiatna kisinsak pen siampi Levi mite adingin ah sawmah khat, 10% pen Pasian in Israel mite kisinsakin piasak tektek hi ci ei guai. Tua pen ka phuahtawm na sak khak uh leh a Lai Siangtho mun pen Gamlak Vakna lian 18 a neu 20 pan 24 sungah kimu thei ahi ve. Levi mite adingin, siampite adingin ah sawmah khat, amaute neih sung pan sawmah khat pen piak loh theih lohin ah Topa in kalin piasak tektek hi ci ahi. Mawk omsak lo. Ka mi Israel mite, ka teeltuam ka tate a cih hangin Topa in sum le pai vai-ah Israel mite pen sawmah khat kisinsak tektek hi ci. A nihna bang kisinsak hiam cih leh, pawi ading, pawi khat peuhpeuh a om tak ciangin ah, tua pawi adingin ah sawmah khat mah piasak tektek hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Sawmah khat piakhiasak tektek hi ci. Tua pen koi lai kimu thei hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 12 a neu 17 pan 19 ahi zongin ah, a lian 14 a neu 22 pan 27 ahi zongin ah, a lian 26 a neu 10 pan 16 sungah pawi khat peuhpeuh adingin ah Israel mite in ah a sawmah khat uh piasak tektek hi ci. Ei zong pawi ading khawng i kipiaksak a, upna kamciam i kibawlsak tektek khawng Lai Siangtho a tawn tektek hi a guai. Kipheng hi mawkmawk lo hi. Maikal kik ading zong hih pian ve hang mah tu guai. I hih pian hiat e. Upaten bangzah kingai hiam aw guai, hong gen ni vo, tua i gen pak ziau teng. 19 le cih khoi ziau hai ve. Topa in tua piakkhiatna pen hong kisinsak nuam tawntung hi vaw. Halleluiah. Topa khut beng na pahtawi dih dei guai. Tua pen i pawlpi seh sawm suah, seh khat zong hi peuhmah lo lai dih ve maw a pia pen. Seh 30 suah seh khat ahi zong ahi zo tam mah tawh. Piakkhiatna kisinna cih pen Topan Israel mite tawh a na kalh tektek na hi mah tawh. Tua pen piakkhiatna cih pen pawlkhatte in ah piakkhiatna tam lua pawlpi khawng pen bel hih hunpi pai ma khawng in ah tung kei leng senpi khawng ci mawkmawk dihdih lai zang ahi ve. Sumdawn tam lua in ah hunpi lian ciang khawng tung leng pen piakkhiatna om nawn lo. Pasian thu limtaka ngai, lungsim siangtho hah cih lo mahmah lai maw? Piakkhiatna om lo pen lungsim siangtho sa mahmah lai maw, kei pawlkhat in ah. Ahi zongin ah Topa deih pen piakkhiatna a pia zo mi Topa in ah a mi Israel mite a deih bek hi vaw. Halleluiah. A thumna ah piakkhiatna Topa in koi lai kisinsak hiam cih leh, meigong takah zawngdai pamte adingin kum thum halin khat vei ta a neihsa uh a ngah sung panin seh sawm suah seh khat ta Topan kal in ah piasak tektek mawk ahi ve. Kum thum hal sial in ah meigong takah zawngdai pamte adingin amaute a huh theih ding, amaute in ah nuntakna ngah theih ding, amaute in ah hamsatna a galkah zawh nadingin ah hih piakkhiatna nam thum pen Israel mite tungah Topan a tawntungah a kalh, a kisinsak, a piaksak tektekte hi mawk ahi ve. Eite le guai tuni in ah Topan bang hong kalh ahi tam? Topan bang hong kalh ahi tam tuni in ah? Pasian in, ka ta aw, na lungsim khempeuh kei hong pia in, a cih ciang bang a cihnopna ahi tam? Pasian in thuthuk tampi tak tawh hong kal na hi mawk ahi ve. Ka gen ngei zel mah bangin ah, lawm kingaite nangawn zong lungsim a kipiak khit tak ciang bekin ah, a itna uh a kip zo pan ah, a itna uh a kizom suak zo pan ahi ve. Lungsim kipia zo lo, i zia kitel thei lo, i ngaihsutna kitel thei lo cih pen lawmta nangawn ah zong kithuah hamsa mahmah hi mawk ahi ve. I lawm lungsim thei mahmah lo, a bang a deih ai tam, i lawm i zia pen tel thei mahmah lo, a lungsim khempeuh pen hong piakhia lo lawm i neih leh zong a lauhuai lawm hi lai hi ei tua pen. A lungsim khempeuh a neng a tawngin i muhkhiat tak ciang, ei lungsim khempeuh i lawm in ah a neng a tawngin hong tel tak ciangin ah, tua lawmtate pen a itna uh a kip pan na hi ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, hih Pasian i piak tak ciang i ngah ding thusim, thu sagih i ngah theih nadingin ah i piakkhiat ding Topa in ah hong kal ngeungau na hi cih a thu masa in a gen nuam hi hang. Tua ahih man laitak ah tuni-in ah i kikupkhop dingin ah tua thu sagihte i et nadingin ah a thu masa penpen bang hiam cih leh, Pasian i piakkhiat tak ciangin Topa tungah piakkhiatna i neihna pen thu masa penpen ah bang hiam cih leh, Pasian lungsim puakzia i sut theih nadingin Topa in piakkhiatna hong kal hi ci. Halleluiah. Pasian lungsim puakzia i sut theih nading hi ci mawk ahi ve. Johan a lian 3 neu 16 ah bang ci? Pasian in ah tapa tampi tak a neih sung panin ah a it loh penpen hong piak dongin a ci a guai. A ci hia? Bang ci a le? Pasian in a tapa khat bek a neihsun ci ahi ve. Haza loin leitung mi khempeuhte hong gupkhiat theih, hong kaihzawh nading, hong tatkhiat, hong leikhiat theih nadingin ci ahi ve. Ama itna pen tua tapa tawh hong lak hi ci. Tua itna piakkhiat ngamna i sut theih nadingin Topa in ah i piakkhiat nading hong kal hi ci. Halleluiah. Pasian sutna i cih pen piakkhiatna ahi ve. Pasian sutna i cih pen kipiakkhiat ngamna ahi ve. I lungsim, i ngaihsutna, i neihsa, i pumpi, i thatang, i hatna, i pilna, ka ta aw, na lungtang kei hong pia in a cih sungah tua khempeuh a pai mawk ahi ve. Pasian sun, Pasian lim le mel a hong kibawl hi mawk hi ci a, hoih mahmah hi ciang a cih khawng i gengen hangin ah, piakkhiatna lamah Topa i sut theih kei a, piakkhiatna lamah i cil tantan a, piakkhiatna lamah piak loh ding vive i hanciamciam thapai leh Pasian cikmah in ah kisun lo na hi mawk ahi ve. Tua manin Pasian i sut theih nading pen a dang hi lo in ah, Topa in eite tungah hong cit mahmah bangin ei zong ama tungah cing mahmah ding hi mawk ahi guai. Halleluiah. En pen ei a sa in, ei ang sunga dinga pen cingmawh lo napi hangin ah, a pu a ding pen cit ding lamsang hanciam zo ngei lo mah tawh. I khut me bang tuattuat thapai nong hi ve. Cit sawm lo lua kisa. Khut me bang tuattuat mah tawh. Pasian zia i cih pen citna tawh pia ding, iksikna lungsim om lo ding ah, Topa zia bangin ah piakkhiatna pen Pasian hong kalh hi cih tua thu masa in ah Pasian i sut theih nadingin ah piakkhiatna, eite in piakkhiat theih manin ah Pasian lungsim tuak ahih man tua thupha pen Topa in hong pia thei pan ding na hi hi ci. A nihna ah, piakkhiatna hangin a thusim i ngah ding thupha pen bang hiam cih leh, a thu nihna, Pasian tawh hong kinaisak hi ci. Halleluiah. Piakkhiatna in Pasian tawh hong kinaisak hi ci. Mate lian 6 a neu 21 bang ci? Bang hang hiam cih leh na sum omna munah na lungsim uh om tawntung ding hi ci. Na piakkhiat thamanin na lungsim pen Topa kiangah kinai mahmah ding cihna hi. Na neihsa na sum pen Topa adingin na piak leh, na piakkhiat Pasian pen na lungsim sungah om ahih manin a kinai mahmah om hi bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kawlgam khawng, India khawng ahi zongin ah, i u le naute pen kipanpih zo lo, kihuh zo lo ngei ahi ve. Ahi zongin i piakkhiat sunsun tak ciangin ah i sum pia a, va hua va khak i hih ciangin ah, a zat dan uh tel nuam pah hi veng maw guai. Ahi na, tam zong khak zo se lo. Ahi hang i khak sunsun a zat dan uh tel nuam hi se ve maw. Ahi na, mansa lo maw guai. Kuamah ham si veu teh. I piakkhiat sunsun ah thunei nuamin a zatna uh tel nuam i hih leh Pasian tungah zong tua bangmah pia lecin Topa in koi mun a zang tam cihcih ding hi ciangah Pasian tawh kinai mahmah tawntung ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Piakhia lo hi ciah Pasian zong awlmawh se lo en. Piakhia se lo hi ciah Topa awlmawh se lo. Topa in a koi cih tam maw, a koi cih zek tam maw zong ci se lo e. I piakkhiat loh manin i lungsim pen tua munah om lo pah lian ahi ve. Hong gen ning. Building a dingin kisukkhia in hamsapi takin a piate mah in building a ding vei tantan pah hi. Ngaihsun vo. I pawlpi in hanciam kei a beisa kumte lai-in zong building a ding ci-in a upna kamciam dong 2000, 3000, 4000, 5000 nangawn kipia. Aina, a piate i a lungsim pen tua lai mun mah om veve ding, ni khat ni ciang tua building kilam ding hi. A kilam nai na, building vai bang ciang tung, bang danin kivaihawm, a dong teng a pia teng bek ahi ve. A pia lote in cikmah kan lo. Aina guai. A pia teng lian bek mah in tua kan a nei ahi ve. I building vai bang ciang le bang ciang tung a le koici kivaihawm a le i cih pen i sum omna munah, i piakkhiatna munah i lungsim na om na hi. Tua ahih manin ah Pasian i piak leh i piakna thaman hangin i lungsim Topa tawh kinai ding na hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih laitakah a nihna, Pasian tawh i kinai theih nadingin ah piakkhiatna kisam a, tua na piak thaman in Topa tawh hong kinaisak ahih manin ah Pasian in tua thusim pen nang tungah hong pia in ah, i daupaina, i lawhcinna, i hamphatna pen tuni-in ah i piakkhiatna hang hi cih gen nuam hi hang. A thumna, piakkhiatna in huaihamna lungsim hong paikhiasak hi ci. Halleluiah. Piakkhiatna in huaihamna lungsim hong paikhiasak hi ci mawk ahi. I piaknop lohna pen huaihamna hi ven maw guai. I piakkhiat tak ciang tua huaihamna lungsim khempeuh hong paikhiasak hi ci. Tua pen Timote masa lian 6, a neu 17 pan 19 bang ci hiam cih leh, tuhun a hau mah a hau mite kisa thei kha loin, a kip lo hauhnate muan le suanin nei kha loin, eite in nuamtakin i zat theih nadingin citna tawh hong pia Pasian a muan a suan nadingun na hilh in ci. Paul in ah Pasian a muan a suan theih nadingun, tua huaihamna lungsimte paikhia in Pasian a muan theih nadingun ah amaute na piakkhiat theih nadingin ah na hilh o ci-in ah Paul in Timote a vaikhak ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah i ngaihsutna sungah, aw, ken piakhia se lo-in ah bangmah piahtana kei lel e, senpipi lel ing e i cih hangin ah, a piakhia mite i piakkhiat i a daupaina pen a kiteh theih lo tampi tak om mawk hi. America gam sungah tua Colgate company a neipa, tuapa pen a hauh khit tak ciangin ah a piakkhiatna a hat kisa kha mawkmawk hi. Hih Colgate company tua haza khawng a tuamtuam Colgate company ven maw, tua paisiat a nei taktak a phuankhia pa pen bang hangin ah leitungah mihau mahmah in minthang ngei hiam cih leh, a neih loh a zawn laitakin Topa adingin piakhia hi ci mawk ahi ve. A neih loh laitakin Topa adingin phaltakin piakhia ahih manin Topa in ah ni khat ni tak ciangin ah lamto in ah Colgate company a nei in bawlin, tua ah amah in ah a sehsuah piak pen sawma khat, sawma nih, sawma thum, khanto, khanto, sawma kua pia, sawma kua piak tak ciangin ah met semsem, hau semsem ahih manin ah, aman bangci piak hiam cih leh, Thuciam Thak sungah stewardship i cih, Pasian neihsa bandai, bandai mu, ahi na, Pasian neihsa kem ding dan amah pen bang ci hiam cih leh, a neih khempeuh a vekpi in pia hi ci ve man. Sawma sawm pia. Sawma sawm a piak tak ciangin ah, hauh cih takin hau in leitungah mihau pen in kiciamteh hi ci mawk ahi ve. A kidotna, nang sawma sawm Topa pia in, nang bangci zat mawk na hiam a cih leh, ken ka zatna khempeuh pen, Topa, hih pen nangma sum hi a, ahi zong hih lai munah kitangsam ahih manin, na sum hih lai munah zang ing ei Topa, ahi zong ka neih khempeuh Pasian nasep nading ka pia khin ci. Pasian nasep nading a na le ka neihsa pen a deih bangbang kizang ding. Tua bangin Pasian ka pia ci ahi ve. Tua ciangin ah hauh cih dan hau hi ci. Tua ahih manin gen nopna hih laitakah tua iksikna, huaihamna lungsim pen i phiatkhiat theih nading pen Topan piakkhiatna hong kal hi ci. Halleluiah. A piakhia mite in tawh iksikna, huaihamna pen bei hi ci. A lina bang hiam cih leh upna hong picingsak hi ci, piakkhiatna in ah. Upna picingsak. Upna picingsak i cih tak ciangin ah i pianthak cilin pen piakkhiatna khawng pen bel hong kigengen hangin i lungsim sungah lut zo lo ahi ve. Kuamah in zangza nuam lo. Pulpit tung pan piakkhiatna kigen tak ciangin ah sum le pai vai bekbek pulpit tung pan gen ci lai sawnsawn. I pawlpite piangthak khin kei, sum le pai bekbek thu in gen in nei ci. Ahi zongin ah i pianthakna hong picin tak ciang piakkhiatna pen Topa deih ahihna pen a kinungteltel pan na hi mawk ahi ve. Halleluiah. A piakhia mite pen pianthakna sungah a zung thuk kha mahmah mite na hi ahi ve. Bang hang hiam cih leh i pianthakna tantan pen, aw Topa, kei pen nang a hi mawk a, ka lungsim, ka pum, ka kha khempeuh nangma a hi mawk a, hih neihsa khempeuh nangma hong piak hi mawk a, hih leitungah na khempeuh nangma kiang pan ka ngah hi mawk a, i tel semsem ciang Topa adingin piakkhiat ngam loh nading pen a om nawn lo, kiphawk pan ahi ve. Tua ahih manin piakkhiat ngamna i cih pen bang hiam cih leh i nuntakna sungah i upna a picingsak semsem pen piakkhiat ngamna bek hi ci ahi ve. Tua pen Pasian thupha i san theih nading pen i piakkhiat tak ciang i upna kip ahih manin tua thaman pen Topan hong thuk kik pan na hi. Mah tawh i piakkhiatna tungtawn Topan thupha hong pia thei pan na hi ci. Tua pen Paunak a lian 3 a neu 5 le 9 in bang ci hiam cih leh, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in ci tektek ahi ve. Halleluiah. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Guai. Lai Siangtho sungah a gen hi na. Ahi zongin en i sem, i sem kei zong bel ken tel keng. Ahi zongin ah kua tengin anpal manmanin i pia zo hiam ci-in hong kidong leh khut a lam ngam bangzah i om tam? Kei cih hi lo, Lai Siangtho ci ahi ve maw? Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in ci ahi ve. Pawlkhatte in hih anpal piak khawng pen bel mi tungah a pia dan a kituat uh e. Mi tungah a pia ziau dan a kituat in, kai tua, i piak hang kilamdanna lam peuhmah lo, kitelna lam peuhmah lo. Ei lah budget hamsa mahmah, piakkhiat khawng cihcih pongmawk, budget ciat mahmah, ci kei thei mawkmawk. Ahi zongin ah tua anpal le neihsa tawh Topa a zahtakte mah in ah, tu zingsang Sunday school ka gen mah bangin ah, a pia zote bekin a piapia zo hi ei guai. Halleluiah. A pia zote bekin piapia zo. Man gen mahmah leng i duh nai kei ei, an lim zong bel i huan siam lo hangin ah i nek kibang lel le kilawm mah tawh America gam khawngah. Ahi zongin ah inn khawngah siate hong pai unla an hong ne vo a cite bek mah, kum sialin tuate bek mah in hong sam zo hi mawk ei. A dangte le i duh man hi kei maw? Na neihsa uh pen bel na an huan uh lim luai na hong sim nung a ci nuam zong i tuat peuhmah keng ei. Ahi zong kua in siate hong pai unla an hong ne vo hong ci om lo i hih manin ah i neihsa le anpal peuhmah bel Pasian mai-ah iksik lai leng kilawmsa kai ve kei bang. Kei mimal a ka duh luat man a, ka deih luat man a hong gen hi keng ei, tua pen Pasian zia gen bek kai ve maw? An nek khawng a hong samte mah, siate inn ah hong pai unla an hong ne vo, hong tuaci vo, thu hong ngetsak vo a cite bek mah in kum sial a sem zo mawk uh ahi ve. A dangte le Jesu in ah mi 10 khawng damsak in ah, tua damsakte sung pan a, a kuate hong pai leh kilawmsa ing. Khat pen a ciansuak thei mah dingin zong ngaihsun lel ing. Ai a kuate cian in khat pai ci sese kik ahi ve, lamdan dan maw? Kilehbulh e, a kuate in khat pen mangngilh leh i lawmpa zawn man lo in ah, ei teng va pai in lungdam va ko ni ci leh kilawmsa kai ve a dan hi leh. Amau kithuza dingin mata tulai bang leh Viber pan kikhah ding ahi ve. Messenger khawng pan kikhah ding a. Ei teng lawmte damkim tek hiam o? Tuni ang damsak khat om mawk in, tua pa tung lungdam kohna ei teng kizawn in va pai dih ni ei. Upate bang hi leh vaiba pan kikhah ding, va pai dih ni ei. Tua pa va len dih ni ei ci dih ei ve maw. Kua teng pai lo, khat pai kik. Jesu in bang ci? Aw, a kidamsak 10 hi ngel lo ia. A dang kua teng kawm mawk a le aw ci ei ve. Tuni in ah i gen nop in ah, i pawlpi ah Pasian hehpihna tawh inn 100 val bang, 170 val bang hi kei ta hang. Ahi zongin ah, dena ka cih hi, ong samte bek in kum sial ong sam ahih leh, a dangte in sia dangte pawlpi pan, pawlpi danga sia dangte sam hi tam a ci kai ve ken. Leiba sik ka bang lua ia. Ka duh man uh hi lo hi maw. Thupha i cih pen tua hi a ci nuam hi. Thupha i cih pen tua hi a ci nuam hi. A dangte in ah siate pen, aw sia hong vak vo, aw, ka huan uh lim in lim kei leh an kam khat kam nih bek hong leksak vo, a ci a hong samte man kum sial in sam zo ahih leh, a dangte in hong sam lo na ciangin ah pawl dang siate sam maw a ci kai ve leh. Bang hanga tua hong gen gawp ka hiam cih leh, piakkhiatna pen Pasian hong kalh hi, kisin ding thupi a ci hi. Kisin ding thupi a ci hi. Sia Mung Tawng in piakkhiatna khawng pen ip bawl vet lo a man. Gen cihtakin a gen manin ah piakkhiatna pen hat cihtaka hat uh hi. Ei bang hi leh kicimtak baih ding ahi ve maw. Ka lai sum bekbek, sum bekbek. Piakkhiatna i cih pen Topa hong kalh hi in ah, a piakhia ding a Topa in hong bawlte hi ve aw. Halleluiah. A piakhia ding a Topa in hong deih, hong nuntaksakte hi ta zen vo guai. Siate tung hong pia un ci keng. Ahi zongin ah piakhia un, sawma khat khia ni, i cit piakte pia ni, i anpalte khia ni, Pasian gam kumpi gam lamkhawm ni a ci veng aw. Halleluiah. Siate tung hong pia un, siate kitangsam ung, siate ka gil uh kial hi a ci hi lo kei. Kisin ni, piakhia ni. I building a ding piakhia ni. I sawma khatte iksik kei ni. Na cidamna hong pia Topa in ah, na cidamna tawh na thalawhsa Topa in ah, tua hong pia kik vo, hong sin vo a ci ve Pasian in ah. Halleluiah. Ngaihsun kik ni. Khat veivei khawng in ah en, ei neihsasa in ah ki-ikcik bawl, kihum bawlbawl hi. Ahi zongin ah sawma khat bang peuhmah pongman in a khiate mah en leng pongman man paito suak ahi ve. I company kuatna kibang lo maw? Kibang. Amau nai tha tam pha deuh maw? Tam tuan kei, i sanzah kibang. Amau chengpu nak pha, sep pha deuh maw? Sem tuan kei. Ahi hang a piate in pia ahih leh, a pia nai lote ne leh bang hun ciang piak sawm? Bang hun ciang en pia ding? Pasian in piaknopna lungsim tawh i piak ding pen Topa'n hong ngakngak, hong ngakngak na hi vo guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan i gen tak ciangin ah piakkhiatna uk lote a dingah pen thal kiatkiat thapai e. I bil tawh kituak lo thapai e. Ahi zongin ah siate cih hi lo, Pasian i cih Lai Siangtho ci ahih manin ah cit piakna ahi zongin ah hih laitakah phaltakin anpalte tawh, i sawma khatte tawh Topa maipha zon ding pen Topa'n hong kal. Tua pen i upna picin nading Topa'n a deihna hi ve aw. Tua ciangin ah Luka lian 6 a neu 38 bang ci hiam cih leh, midangte tungah zong pia un. Tua hi leh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh midangte na piakna uh tawh kizui-in a henhen, a tahtah, a dimletin Pasian in note tungah hong pia ding hi, a ci hi. Na khat peuhpeuh i ngah ding tak ciangin ah kipheng ngah masa khol lo ahi ve maw? Piakkhiatna pisan muh a phuakhah khat peuhpeuh a om tak ciangin ah tua thaman pen hong tung thei pan hi mawk ahi ve. Biakinn kikhawm ding pen i lungsim sungah biakinn kikhawm ding, kithawi ding i cih tak ciangin ah biakinn a kitung pan na hi ahi ve. Tua ahih manin ah piakkhiatna i cih pen i ngah kik nop leh i piak tak ciangin ah a kingah kik pan na hi. Tua mah bangin ah ei zong ei gei-ah Piakkhiatna hong kalkal teng tun Sia Thang Bawi in Kawlgam ah a va pai ta hi ei. Maw, phiatpai lim citak kibawl. Phiatpai hoih mahmah hon khat kibawl. Maw, mal 200 khawng Kawlgam ah Sia Thang Bawi in va pua. Ei gei-ah biakinn lam nading a cici teng pen en piakhia i ciangah en zong i ngah kik nading tua kisem leuleu maw guai. Kawlgam pan zong, Kawlgam dollar hong leng ding e. Kawlgam dollar hong leng ding e. Ticket 5000 kibawl hi ei, biakinn a dingin ah kizo khin ta, upate in zong hong kan dingin ah. Tua ticket tawh zong piakkhiatna kisin ngiat ding e. Kisin cih tak kisin ding. Bang hang hiam cih leh Topa a dingin i piakkhiat tak ciangin ah i upna picing bek na hi ei ve. Upna picing i cih khawng pen a piakhia lote upna picing ci om ngei lo hi ei. Biakinn khawngah a piakhiate mah, biakinn tun lo thei lo, biakinn ah kisungtangsak mahmahte bek na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Biakinn khawng inntek sem thei lote, lengla bang den keite pen a piakhia nuam lo teng hi ziau ve guai. Piakhia nuam lo ei cianga bangci, sungtang nuam lo e. Upna kamciam khat kibawl le inn nunglam tai ziau. A sungah om ngam lo, inntek sem lo. Bang hang hiam cih leh inntek i cih tak ciangin ah, kei bang pen zin ka neih ding tak ciang, mi ka sap tak ciang, sia zin hong pai tak ciang, an na dia ka sap tak ciang, kei inntek ahih cianga ken ka piakkhiat kul mawk e. Halleluiah. Inntek i ciang piakhia ding, vak ding, letsong pia ding. Tua pen tua dingah i sap ahi ve. Ai amau kigin ding bangmah kisam lo. Ei kigin kul. Hih laitak ei pawlpi ah inntek i hih manin, Pasian biakinn sungah inntek i hih man bangci kul guai? Bangci kul? Piakkhiat kul. Inntek hi ve cin. Inntek hi ve hang mah tawh. I piakkhiat kul. I piakkhiat tak ciangin ah kei inntek hi ngei. Hih pen keima mun hi ei. Hih lai pen keima omna. Aw, Pasian min ka phatna mun hi ei. Kici thei pan, ki-inntek tang thei pan ahih manin ah piakkhiat ding pen upna picinna a kal lina hi. A kal ngana bang hiam cih leh, tawntung gam a dingin ah, eternity mah tawh in ah, tawntung gam a dingin ah na hoih hong koihsak hi ci piakkhiatna in ah. Tawntung nuntakna vantung gam a dingin ah na hoih, thaman hoih hong koihsak hi ci piakkhiatna in ah. Tua pen ko kimu thei hiam cih leh, Timote masa a lian 6 neu 18 pan 19 en lehang, a hoihnate semin gamtat pha-in, citna lungsim nei-in midangte a hopnopna dingun na hilh in. Tua hileh mailamah amaute nuntak nading bulpi taktak ahi neihsate amau adingin a khol mite ahi ding uh hi. A tawntung a dingin a neihsate uh a kholkholte uh hi ci ahi ve. Halleluiah. I piakkhiatna pen Lai Siangtho sung bang ci, mailamah tawntung a dingin ah i neihsate a kikholkhol hi ci. Lai Siangtho bang ci, nget in a nek theih lohna mun vantung gamah na sumte uh na khol un ci se hi maw? Ahi ciah i piakkhiatna i cih pen pawlkhat in piakhia in ah a maimang ding sa. Kawlte khawng, milim biate khawng bang peuhmah guai ngaihsun leng piakkhiatna pen i gensa mah bangin, i gengen ngeisa mah bangin piakkhiatna i sa hat zaw mawk uh hi ve. Kei Kawlah ka nupi a tate pen, a tanute pen, a pasalte uh, Kawlte khawng hi in ah, galkap sung pana kiteng uh hi mawk ahih cianga Kawlte khawng hi in ah, tua pen inn sungah pen piakkhiatna pen bat zawh mahmah loh hi mai. Hi in ah, a sungpa pen Pasian thungen a hat cihtaka hat. Hi in ka pa Tuan Kam Khua Tuan pen a dam lai pen Kawlpi khua sungah thungen a vak cihtaka vak ahi amah pen. Kawlpi khua sungah thungen vak hat cihtaka vak hat amah. Thungen hat lua, thungen ngen, vak vak. Ahi a tanute i pasalte pen Kawlte khawng hi mawk ahih cianga, a lawmte in amah Kawl biakna hi in ah, inn sungah pen biakna nam nih om den kei e. Hi in ah a sungte in ah a galkap pension khawng ciah bel ngei ngai thei mawk uh ahih ciah maw. Bel ngei ngai thei mawk, Kawl vai-ah bel ngei ngai uh cianga inn sungah biakna tau kibawl kei, inntekpa lah thungen a man nuah kei. Ahi hang lah Kawl biakna tau lah om kei. Piakkhiatna pen ahih leh zingsang siala a phung zi note hong pai in ah, piakkhiatna pen an pia hi den kei. A ciangah a lukhan hong pai pia hi den kei. Tua ciang piakkhiat limlim pen hanciam, zingsang sialah a paksuan bekbek zong baih dih hi lo hi ei. En kal khat a khat vei pen paksuang ding a lu om kei leh pawlpi in pongman a suak bang leng pak man tam bei ta kei ci ci lai dih ve maw? Kawlte in zingsang siala a Pasian tautung uah pak a thak a thak a suang den kei uh ei ve. Limsuan mahmah. A mui dai hal. Phayawng dai namtui veuveute hal den kei, hal den kei lai. Hal den kei lai. Zingsiala a sep uh ei tuate. Piakkhiatna hat cih takah hat tuate pen bang hiam amau ngaihsutna. Hih piakkhiatna thaman pen leitungah zong ngah kik ding ci ahih cianga amau piakhia khia ciah leitungah zong Kawlte pen zawngin genthei kei in cimawh kei cih sanga pen deu buk a om phial zongin ah an nek tui dawn nak lim nek mahmah uh. Tua ciang kizep kiphuah khawng pen amau ngeina a suai, khi suai, tau suai, zungbulh khawng pen a lompi ah nei mawk uh e. Nei zihziah le luai ve. Ei bel man gen mahmah deng, innpi khat lam gemgam a sungah buhcim tui zong ne nawn lo, puan hoih zong silh zo nawn lo hi liang hi ve maw? Piakkhiatna pen amau thupi sa uh ei cia, tua piakkhiat thaman tawh leitungah thupha tampi tak sang veve mawk uh ei ve. Ei ei leh tapidawte guai, i piakkhiatna khawng sim leng lawmte in ah tunung khawngin zong kigel zen ah, i sumpi kuang sung mahmah zong mataw in ah ei piaktek la kik ding ci leh i cih dan mai ve. Ei piaktek la kik ding ci leh bel mi lakah i kaih cuaucuau ngam lo zong om tei tak maw? Oi na, tuni a i sumpi dawn bang hi a kuangpi a kilui ding ah no khiat zahtek hong la kik vo ci vial ding in ah, ei khiat zahtek pen mi muhna hi a muangpite pawl hi a video hong zaih ding ah ei zahtek dok kik giangian ding ci leh bel pawlkhat teng pai nawn lo lel ding ai ve, la kik nuam nawn het lo ding ai ve. Tua zah khop kihi. Tua zah khopin kiphin ci lai ve. Ahi zongin ah i gen nopin ah i piakkhiatna pen in bang hiam cih leh tawntung gam a dingin Topa in ah i thupha hong kholsak nading ahi ci. Halleluiah. Tawntung gam a dingin thupha i khol nadingin ah Topa in piakkhiatna hong kisinsak hi ci. A ngana bang hiam cih leh piakkhiatna hanga thupha in bang hiam cih leh Pasian in a piakhia mite tungah thupha tampi tak ngahsak hi ci mawk ahi ve. Thupha pia hi ci. Thupha ngahsak hi ci. Paunak a lian 11 a neu 25 sung bang ci hiam cih leh a cing mite hau semsem ding a, midang a huhte in huhna mah ngah kik ding hi ci. A lian 22 a neu 9 bang ci. A cing mite in mizawngte an pia, amah in thupha ngah kik hi ci. A cing mite ci sese hi maw? A man mite a huh in ah, mizawngte a huh in ah, amah in tua thaman thupha ngah kik hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh hih piakkhiatna i cih in ah Pasian in thaman tua hangin hong pia hi ci. Lai Siangtho sungah i muh guai, Abraham in a kalh a nget ahi het lo. Pasian aw hong pia in, ta kitangsam mahmah ing. Ka suan ka paak dingin ah thupha dingin Topa hong pia in a cih vetvet lo. Pasian a kamciam, ta nei ni ci ei, ta hong pia ning ei a cih Isaac pen Topa in kalh kik mawk ahi ve. Pasian in hong pia, Pasian hong sin kik, hong kalh, hong ngen ahi ve Topa in ah. Isaac in ah hong phal hiam, hong pia hiam ci-in a kalh a nget tak ciangin ah Isaac in ah Topa mah in hong piak hi in ah, Topa ading mah in ci-in a piak tak ciangin ah tua a tapa ading a sa thu in ah Topa in ama biakpiakna dingin a kitangsam tuu a limci penpen, Pasian in a deih penpen Topa in Moriah mual tungah sik veve mawk ahi ve. Piakkhiatna hangin a sum hia guai? A tapa tan hia? A tapa ngah kik nawn lo ci bang kei mah tawh. A tapa ngah kik, a biakna sa ding a kicing Topa in pia. Tua ahih leh ei e leh tuni in ah Pasian a piate, Pasian i piak leh i piak zahzah Topa in ah i theih loh kalin i thupha ding Topa in hong koihsak tawntung na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa pen tua bang hi. hong kal mah bangin ah na piak leh ka piak leh tua dungzui in Topa in a thupha pen hong kilangsak, hong pia hi mawk ahi ve. Hi in ah tua ahih manin ah i nuntakna sungah mite i piak thaman in Topa in tua thaman pen ei tungah hong thuk kik hi ci. A sagihna bang hiam cih leh piakkhiatna hangin Topa in lungdamna lianpi hong ngahsak hi ci. Sawltak a lian 20 a neu 35 bang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna lungdamna lianzaw hi a cihna phawk kawmsa in nakpi takin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiangah ka hong lak khin zo hi ci-in a vaikhak hi ci. Ngahna sangin piakkhiatna ah thupha om zaw hi ci. Tua ahih manin laitakah piakkhiatna i cih pen Pasian in deih bek tham lo-in ah hih piakkhiatna thaman hangin ah thupha tampi tak Topa in hong piak theih ding pen i kisin ding Topa in ah hong kal, hong ngen ahihna pen kimu thei hi. Hi in ah hun khat lai-in ah ci, Germany gamah 1700 kim pawl in ah thugen minthang mahmah hi. Germany gamah August Franken, August Franken a kici pa in ah amah pen Pasian thugen hi in ah tagahte vei mahmah hi ci. Tagahte vei mahmah ahih manin ah tua tagah vei luatna hangin ah tagah 1000 hong kipan hi ci ve Germany gamah. Hong patkhiat tak ciangin ah tagah sang pen upna tawh patkhiat ahih manin ah sum le pai pen a kician a nei a pan hi lo ahih manin ah tua tagah sang hong kipat khit tak ciangin ah sum le pai hong hamsa lua ahih manin ah lungkham mahmah in ah ni khat hong om hi ci. Koi pan sum ka ngah mawk tam? Tagah sang lah kipan khin na, tagah hizah vak khin mawk ing a, hihte pen an pia zo kei in ah, hihte en zo kei leng minsa lai ding, hong kimawhsak lai ding, ka maizum dan ding lian mahmah ding ci-in ah ngaihsun in hong om kei laitakin ah ci, meigong nupi khat hong paita dihdih hi ci sun kam khat in ah. Pastor Franken aw, hehpihna tawh, nong hehpihna in ah, America dan ki, amau Germany ten bel amau dollar zang sam kei in ah, dollar 1 bekbek hong pia in ci. Kitangsam lua ing. 1700 kim pawl sia dollar 1 pen bel tam man mahmah ding ahi ve maw? Ahi na. Na tampi lei zo ding ahi ve. Dollar 1 bekbek hong pia in hehpihna tawh. Ka nuntakna kitangsam lua ing. Hong pia kei lecin senpi vet kei ning, Pastor pa aw ci-in ah huhna hong ngen hi ci. Pastor Franken in zong bang ci hiam cih leh, tua nupinu gei-ah, nupinu aw, hong thum ing. Sum pen hong pia zo peuhmah lo ding hing. Kei zong cimawh lua mahmah ing. Cimawh lua ka hih manin ah nang kong piak ding cih thet-ah hih laitakah ka tagah kepte adingin ah ka zat ding sum kitangsam peuhmah ing, ka lungkham mahmah hi. Hong pia zo kei ning a cih leh tua nupinu kap hi ci mawk ahi ve. Hong kap hi ci. Hong kah tak ciangin ah aman zong a lungsim sungah ka laisai, ken pia lo dingin ah amah genthei lai ding, a thuak ding teng pen a muh tak ciang kap hi mawk ve ci-in ah ngaihsun in ah, aw, na kah, na tawp inla hehpihna tawh themkhat na ngak inla innkhan sung va lut pak ning in ah thu ngen ning ci hi ci. Franken zong innkhan sung va lut vingveng in ah thu ngen in ah, a thunget sungin ah Topa hopihna aw za in ah Kha Siangtho in ah hih nupinu hong nget sum pia in ci hi ci. Ahi zongin ah Franken in ah a tagahte ading sum cimawh mahmah ahi zongin ah a kep sunsun sum pen Topa Kha Siangtho in ah hopih in pia in ci ahih manin ah amah in zong a kep sum pen la in ah, ho, nong nget sum hong pia ning ei. Ciah inla na kitangsapna munah zang o ci hi ci. Tua nu zong lungdam mahmah in ah ciah vingveng in ah ama kitangsapna tengah hong zangin tua khit zawh kal khat khit tak ciangin ah lungdamna lai hong puak in ah, Pastor Franken aw, nong sum piak hangin lungdam mahmah ing. Thu hong ngetsak ing. Vantung mite na hong semin na tagah sangin thupha ngah ding cih pen kong thungetsakna hi ci-in ah laikhak hi ci. Tua laikhak a ngah ni lian in ah Franken in ah Sweden panin ah dollar 50 ngah lian hi ci. Tua bek tham lo in ah mun tuamtuam pan a lawmte in sum khakin tua laikhak a ngah nih lian in ah sum le laikhak ngah thuah hi ci mawk ahi ve. Tua zawh kal khat khit tak ciangin ah dollar 500 ngah in ah tagahte adingin kicin cihtakin kicing sum pen Topa in pia hi ci. Tua a sik mite pen mihaute hi in ah, mihau mahmah numei khat hi in ah, tua numei nun bang kisam lai na hiam, kong huh theih ding bang om lai hiam ci in ah Franken gei-ah gen beh lai hi ci. I gen nop ah, i hamsat laitakin Topa in hong kal thei inteh. I piakkhiat ding kisin ding Topa in ah hong gen thei inteh. Hong piakhia vaw, piakhia lecin tua ci ding hi teh ci in ah i kim i pam pan zong kigen thei inteh. Hamsa i sak laitak hi tua pen. Sum le pai vai zong cihmawh mahmah laitak hi kha ding hi. Ahi zongin i piakkhiat khit tak ciangin ah vantung mite in na sem ding a, Pastor Franken bangin ah i kitangsap khempeuh Topa in tua tungtawn hong sik nading na suak thei ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni nei guai. I Pasian pen a kisik thei Pasian hi. A pia thei Pasian hi. Tua bek tham lo in ah bang om lai hiam cih leh, Hetty a kici America gamah numeino khat om hi ci ve. Hi in ah, hih Hetty pen amah a neu lai in ah mizawng hi in ah genthei mahmah hi ci. Hi in ah Chicago a teng uh hi in ah amau pen, hih Hetty pen amah ni khat Sunday school ah hong pai in ah Sunday school khan sungah siate gei-ah, kei zong Sunday school ah class kong la thei diam ci in ah Hetty in ah siate gei-ah huhna ngen hi ci. Sunday school khan neu lua mahmah ahih manin ah siate in ah, Hetty aw, bang le bang le khan sungah tut nading mahmah om nawn lo, i khan neu lua mahmah khinta ahih manin ah hong theihsiam in, i khan awng nawn kei ci hi ci. Hetty zong pen a ngaihsutna ka laisai. Hih zahtaka khan neu, hih zahtaka biakinn neu hi mawk a, kei Pasian thu sin nuam mahmah, Pasian thu lungngai a, Pasian kammal thei nuam mahmah pen hih bang hi mawk maw ci in ah khitui luang pilhpelh sa in ah inn hong ciah kik hi ci. Ahi zongin ah tua zawh a sawt lo tak ciangin ah Hetty pen ngap lo hi, dam lo hi cih khat kigen in ah, tua bek tham lo in ah bangci hiam cih leh, ama dam lohna hong kizom suak in ah kum 2 khit tak ciangin ah hih numeino Hetty pen hong si hi ci. Hong si khit tak ciangin ah a lukham nuai-ah a ki-et leh a lui mahmah, a nin mahmah lai ipno khat kimu in ci. Tua lai ip sungah pia 70 le pia 5 kikoih-in a tungah lai kigelhin, hih tawh Sunday school khan golpi ka lam ding a, hih Sunday school ah Pasian thu naupang tampi takin sin ding uh hi ci-in ah laigelh hi ci. A sum kholkhol pen pia 70 le pia 5 pha hi ci. Ahi zongin ah ama sih khit zawh tak ciangin ah Sunday school panin ah a lut theih loh kum 2 khit tak ciangin ah, ama sih khit tak ciangin ah ama lupna a lukhap a kilem leh tua kimu in ah, tua hong muh tak ciangin ah hong en uh in ah, hong et tak ciangin ah, tua kammalte hong muh tak ciangin ah pastor pa in ah lungsim pen nak sukkhak lua mahmah hi ci ve. Hong nak sukkhak lua mahmah ahih manin ah pastor pa in ah bangci hiam cih leh tua sum la in ci. Tua sum la in ah hih Hetty upna bangin ah i biakinn a gol a i lam theih nading, i biakinn a nasia zaw a i lam theih nadingin ah ci-in nakpi takin ah a pawlpi sungah hanthotna tha hong pia in ah hong hanciam uh leh ci. Tua tungtawn panin ah bang hong piang hiam cih leh, upna kamciam kilato, ei a dan mah hi ei guai. Upna kamciam kilato, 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 kilato in ah tua pia 70 le pia 5 panin ah 250,000, 250,000 pen ngah uh hi ci mawk ahi ve. 2050 a ngah uh tak ciangin ah amau tu laitakin ah Temple Baptist, Temple Baptist a kici mah tawh, hiah Philadelphia om pen maw. Tua pen, tua hun laitakin ah tua 2050 tawh hong lampau in ah, tua ah pen, tua biakinn sungah mi 3300 a ta ding lam uh hi ci mawk ahi ve. Mi 3300 a ta ding lam in ah, tua ciangin ah college sang naupang 1400 in ah laisin theih nadingin ah hong lam in ah, Sunday school pen deih ciacia, deih zahzah a zat theih ding huang lianpi le inn lianpi lam uh hi ci. Ka gen nopna in ah, pia 70 le pia nga tawh, upna tawh, Topa tungah hih tawh biakinn ka lam ding a, Sunday school khan lianpi ka bawl zo ding hi a ci Hetty upna pen Topa in ah tangtungsakin, tua piakkhiatna a neih sunsun ah damlopi a khol ciauciau tawh tua Philadelphia ah Temple Baptist pen a kilam zo na hi mawk ahi ve guai. Ngaihsun ni. Na piakkhiatna pen na upna tawh tunin na piakkhiatna, Topa adingin pek khat pek nih na khenkhiat na piakkhiatna in tuni-in ah na lianpi sem mawk ding hi. Halleluiah. Tam pia zo keng ci kha ken. Tawm pia lua eng ci kha ken. Na upna le tua na upna in na lianpi hong sem ding a, tuni-in ah hih na lianpi hangin ah Pasian hoihna pen a mu dingte kihi mawk hi. Tua ahih manin nuntakna sungah hih piakkhiatna hangin ah Topa lungkim ding bek tham lo-in ah thusim lianpi mu in ah Pasian hoihna tampi tak i muh nading suak mawk ding hi. Tua ahih manin Lai Siangtho simna mah bangin ah i thubulphuh sungah phal lopi a piakna hi lo zaw ding, iksikna tawh pia lo ding, i neih zahzah, i phal zahzah, i piak ngam zahzah Topa adingin ah i hih zahzah pen Topa in ah a pia dingin Topa in hong kal, Topa in deihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin laitakah Korin nihna a lian 9 a neu 10 pan sim lehang, tua ahih manin ah vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guan a pungsak ding hi ci. Note nek ding le na piakkhiat zawhzah ding uh a kicing khaici hong guanin pungsak ding Topa in ci mawk ahi ve. Halleluiah. I piakkhiat leh Topa in pungsak ding hi. I piakkhiat kei leh pungtuan lo ding hi. Pasian pen a pungsak Pasian hi a, a kiamsak Pasian hi ngei lo hi. Tua ahih manin i piakkhiatna hangin Topa lungdam theih nadingin tuni-in ah i gen thu sagih ahi Pasian adingin ah Pasian limsutna tawh Topa piakhia ni. Tua ciangin ah Pasian tawh i kinaih zawk nadingin ah Topa piakhia ni. Tua ciangin ah huaihamna lungsim khempeuh a bei nadingin Topa piakhia ni. Upna picing i ngah theih nadingin Topa piakhia ni. Tua ciangin ah tawntung gam adingin ah thupha i khol theih nadingin ah Topa piakhia ni. Tua ciangin ah a gukna thupha tampi i ngah kik zawh nadingin Topa piakhia in, i lungdamna a let semsem nadingin Topa piakhia leng, i nuntakna sungah hih laitakah Hetty naupang bangin ah a lamdang takin Pasian ading na lianpi sem zo ding hang a, tua bek tham lo-in ah Franklin, Pastor Franklin bangin ah mi cimawh mi gentheite i huh thaman in ah i pawlpi sung le i innkuan sungah thupha tampi sangin na lian tampi tak Topa in hong semsak, hong musak ding ahih manin ah i genkhiatna hangin a za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia in ah Pasian vangliatna i muhna Topa in hong suaksak ta hen. I vekpi in dingto in ah praise and worship te in ah la khat hong teel in, tua la sa in ah i man khit tak ciangin ah siapa thupha piakna tawh tuni i hunte a mansak hi ni. Teci-in tapidawte i pian nadingin piakkhiatna tawh kalsuan a, kisin a, Pasian kiangah nuntakna pia a nungta thei mi siangthote i pian nadingin Pa Pasian hong itna thupha, Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Kha Siangtho makaihna, cidamna,